şöyle de onlara büyük şey bir bulmuş. büyük bir Kesinlikle günah ve zarar deneyelim. bununla birlikte insanlar Belki için bir bir yer takım açıyorum. faydalar da vardır. Fakat günah Bu ve zararlar yüzden faydalarından daha İnşallah büyük. gösteriyor. Ama içki O- sana direkt sana içki haram demiyor. Bak, Tamam mı? ben sana Allah Yani Sana bir daha ayet-i kerime deneyelim. sana içki sana diyor ki, girmeyin daha ya. ben de sana diyorum ki o Kur'an-ı Kerim sana diyor ki Bitti. mesela bir kere şuurun yerindeyse diyor namaz kılabilirsin diyor. Alkolüyken diyor. Değil mi? Abartmayın diyor yani. Hayır. İçecekseniz insan gibi için diyor. Hani sen bir tane bir bira içtin. Sana demiyor ki sen de namaz kılamazsın demiyor. Namazı kıl diyor. İçki niye haram? Sağlığa, insan sağlığına Ama zararlı haram ne oluyor. demek? Yani çok güzeldi. İnsan sağlığına zararlı Tamam, oluyor. bir dakika, haram ne demek? Bir daha deniyoruz arkadaşlar. Bu neye benziyor? Tamam arkadaşlar.